Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Mane hospital ta ko-an ne kedo jirding mati. Amatsi laso so abang hedi. Nin. Ningkan isi kechokkat Binong Terang amen pen football kapathu ajaimek kepaman pon lapen kachikimo asai kedeng pon. Kat Binong Terang akai alamo chethan damde aphrang nangliphan kardom nangchipi-iklo, kardom. Kat Binong Terang apo amen Bidya Sing Terang, apei amen lake Roli Teronpi. Binong Terang alanglitum along pensi pirthe hachelo. Kat Binong Terang pirthe kahache adim lake Lakhain kora throk Duarbagori constituency kaparlo Dipluso Sar Terang arong along. Kat Binong Terang ajo porphai nerkep ra achitim Phre achiklo niphai sirkep 2008 apor arni aningkan si alangli Kat Binong Terang pirthe hachelo. Binong Terang 2011 aningkan pensi Dolamara Malasi Malin English High School along LKG angdeng lo charlidunlo. LKG pen lo charlidunsi 2023 aningkan anke kep angdeng an chepa-un. Kat Binong Terang ningkan sirkep kep arta ahut penta chojor cholang asai anat aning hangpik. Bihek ako penta kove a-om haihui chojor bom. Lapen ahem arit kachepatukokji aphan aning hangpik. Apo apei atum TV akulat sitame kimpilo. Class damde aphrang sitame adap thurdap aphrangsi kulat chingpu tekangji, arkok arphek tekang-et, arnam chardom tekang-et si class damji. Class pen vang-et lote kulat chedo thupo lapen arni kangsam apor lote football pathudunpo. Binong Terang bihek penta football kapathu an ahin anat aning hangpik. Kopai kelangno ajok kedamtang Jakhong niphai 16 2023 arni kangsam porphai kethom apor ahut keso cholongloklo. Jakhong niphai 17 arni abangke Dolamara Borbhenta Hospital along ponlo. Bonsitame Borbhenta Hospital along ke un-elo pusi doctor atum pen thanlo. Laso pen ajok NRL Hospital along ponlo. Bonsitame NRL along ta un-elo pusi doctor atum pachinilo. Laso pen ajok Jakhong niphai 17 arni JMCH mate Jorhat Medical College and Hospital along ponthulo. Jorhat Medical College and Hospital along ICU a-room along ni 38 Kat Binong Terang aphan selang ponlo. Nelitum ke Mission Hospital along se chelang ponthuji pusi ning mathalo. Lapen doctor atum aphan arju bomlo. Sita doctor atum pon nangne dak Jorhat Medical College and Hospital along se kelang penta meji thangthe chokji pusi apo apei doctor atum aphan thanlo. Lapen ning nangpathe pen lam nangthanlo. Jorhat Medical College and Hospital doctor atum alam arju pen ajok kaprek hospital along ta ponpedetlo. Jorhat Medical College and Hospital along un-elo pusi aphi thu abangke doctor atum pen pachinithulo. Bonsitame keso parpik ajok chepon un-edetlo. Kopai kelangno ajok Paipai achiklo niphai 24 arni 2023 adap porphai kethom ra achitim apor anke Binong Terang alangli apo apei angjir amuso aphu aphi apunu apinu adon arap korte muti jirpo jirpi atum aphan che-o tekangsi Jorhat Medical College and Hospital along Kat Binong Terang pirthe pen che-o tekang nangkoklo. Dolamara pen Avinash Tokbi report, Karbi Anglong TV9 News. Mane ladak kopilo July kopilo 15 arni si bor pathu mati. Anke bor pathu pen abangke arni angsam arni mane thangthe mane ke 16 arni abangke ok ringno hui puson nangkethan-iklo mati. Amat ok ringno hui pulo anke dawai pini pacholo abangke laso so abangke dawai cholo meme meme lasi ako nam pidamlo meme abangke pon 17 arni abangke anerlo ko-an lo 12ta ma ek dui lom lom ke alam abang nangkai koilo eson he. Amatsi anke hospital pondetlo anke un-edet ajatlo jo. Anke chethante ning tuk alam mane neli kethan thekthe mane hospital ta ko-an ne kedo jirding mati. Amatsi laso so abang hedi ning than thekthe. Labangso aso ladak nangtum arong along kedopik ahut, nangtum ketheklong, akimi ason nangtum ketheklong nang, Kimi saisi lo alangli ke hem chedo ahut sitame, lason si kaita methang sitame ingchirjir si do, adap prang lote la lang chinglupo, la kulat sitame chingpupo, school dampo, ako vangpo, lake ako dukan along o chingpupo, football pathu apor lo pote ako football pathudunpo. Lason abang pen chibong chingchek ajat puta ave. Nelitum ithera la kehingno akam ani thekdun longle. Mesen akam asi thekdun long. Asor ta bang. Kan kan. Ke pining pen kan throksi. Kan 17 kelut lo bon, pining pen. Kan 16 pen si. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen DC, MP, SP pen chenglok Diphu Medical College along an kahumri dam. Lasonsi non Hetjong niphai 24 arni CEM lapen DC lapen MP lapen Karbi Anglong SP atum pen Diphu Medical College along an kahumri dam. Lapen labangso hospital aphan upgrade mate development lapen kosonsi labangso hospital along kesung keboi mate lapen kave kedorde ason do-an sitame kapachingthurji asai aphan chingki chethan pon mate chingvai ponlo. Diphu pen Rukasen Rongphar report, Karbi Anglong TV9 News. ইয়াত ডিফু মেডিকেল কলেজৰ যিবিলাকৰ ট্ৰিটমেণ্ট লোৱা, তেখেতসকলক কোনো অসুবিধা নোপোৱা হয়। তাৰ বাহিৰেও ডিফু মেডিকেল কলেজৰ যিবিলাক ষ্টুডেণ্টছ, তেওঁলোকৰ কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ, যাতে পাব্লিকৰ পৰা কোনো হাৰাছমেণ্ট নোহোৱাকৈ বা লগতে ইয়াত টিচিং ষ্টাফ, যিবিলাক এছ'চিয়েট প্ৰফেচাৰ আৰু ৰেজিষ্টাৰ আৰু প্ৰফেচাৰ, প্ৰিন্সিপাল আৰু গোটেই ষ্টাফটো, নাৰ্ছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইঞ্জিনিয়াৰ পৰ্যন্ত যিবিলাকে যাতে কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ তেওঁলোকে ইয়াত সেই মেডিকেল কলেজৰ সুন্দৰকৈ ভালকৈ যাতে মানুহক ছাৰ্ভিচ দিব পাৰে, সেইটো পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নিৰ্দেশ মতে আজি পুলিচ পেট্ৰল অফিচলৈ ইয়াত বহাইছে। গতিকে আজি এইটো কাম কৰিবৰ কাৰণে মই আহিছোঁ আমাৰ সাংসদ আৰু লগতে ইয়াৰ স্থানীয় বিধায়ক আৰু আমাৰ বিধায়ক, district commissioner, DC, superintendent of police, সকলো ইয়াত আছে, আৰ্মি অফিচাৰ আছে, মেডিকেল কলেজৰ প্ৰিন্সিপালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি প্ৰফেচাৰ, ষ্টাফবিলাক আছে। আজি আমি ইয়াতে ৰাইজক উপহাৰ দিবৰ কাৰণে, ৰাইজক সুবিধা দিবৰ কাৰণে আজি এইটো আমি উদ্বোধন কৰিছোঁ। আজি বহুদিনৰ পৰা এইটো এটা চৰ্চা চলি আছে। আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ বাইদেউৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, আমাৰ এছ পি প্ৰশাসনৰ লগত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ নিৰ্দেশনা ইতিমধ্যে আহিছে যে যিকোনো মেডিকেল কলেজ হওক, যিকোনো ইনষ্টিটিউশ্যনছ হওক, সেইবিলাকত খুব ক্ল'জলি চাব লাগে। বিশেষকৈ ৰিচেণ্টলি যি ইনচিডেণ্ট হ'ল এইখিনিতে আমি ইয়াত পঢ়া আৰু বেছি কটকটীয়া কৰিবৰ কাৰণে আৰু ইয়াত যাতে যিসকল পেচেণ্ট আহে তেখেতসকলেও অসুবিধা ভোগ নকৰে, সকলোবিলাক সুৰক্ষা আৰু সকলো দিশ লক্ষ্য ৰাখি আমি ইয়াত আজি পেট্ৰল পোষ্ট এটা উদ্বোধন কৰিছোঁ আৰু এইটো সকলোৰে পৰা সহায় সহযোগিতা আমি পাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ। ছাৰ, আজি এটা ঘটনা ঘটিলে ছাৰ, এই কিবা নাবালিকা ধৰ্ষণ কাৰ্য হ'ল বিৰলাত, এইটো বিষয়ে আপুনি অকণমান কৈ দিব নেকি? এইটো যোৱাকালিৰ ঘটনা হয়, এইটো আজিৰ ঘটনা নহয়। যোৱাকালি এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ইনফৰ্মেশ্যন আহিছিল, attempt to rape এটা কিবা হৈছে বুলি। তাৰপিছতে ভিক্টিমগৰাকীক ইতিমধ্যে আমি পৰীক্ষা কৰিছোঁ আৰু যিজন মূল অভিযুক্ত বুলি উল্লেখ কৰা হৈছে, তেখেতকো আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ আৰু এইটো বিহিত ব্যৱস্থা ইতিমধ্যে লোৱা হৈছে। Thank you, sir. Sir, আৰু এটা কথা, এই কুকুৰবাৰী ঘটনাটো কিবা আপডেট আছে নেকি, ছাৰ? কিবা এৰেষ্ট কৰা আছে নেকি? তদন্ত চলি আছে বৰ্তমান, আমি কিবা আপডেট থাকিলে জনাম। Thank you, sir. Paipai achiklo niphai 24 arni lasonsi Lakhan 24 Deopani constituency MAC angkang Arnam Langpi Nilja Aklam along Paipai niphai 24 arni ti mate sa katiki abangphu abangphi atum aphan tea growers water pump machine keron pon. Bangso water machine keron pon along alohi aman pen kachetongdun akehai EM Surjya Rongphar, MAC Sorbon Kumar Telenga, VDC chairperson Alice Teronpi atum chetongdun. Lapen mesen me-et pen pachunpon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong TV9 News. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.